harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Andorang tamulai adong buah-buah acara nomor 10 sada, ima Kor Ina Gloria, gabe nomor 10 tolu, Kor Ina Pared Kamis. Shalom, oras may dihita saluhutna. Tapukama parminggota martang yang nahohom mahita.
Amin. Tapuji matu hatta marhite ede nomor 110 tolu ayat 1 dot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mompa langit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus, naung upasu-pasu hotu hita, ragam ni pasu-pasu partondion, sian banua gijang ibagasan Kristus. Ibola tido hita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamleon ni asini rohana, ale Jahoba si gom-gom hami, macce sangap do guarmu dilihat portebion. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, di ari na pinarbadia ammi. Saibu haima pigol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam nabadiai. Jalarigas hami menibangi, dohot upiop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangyak kami tuho, urupi mahami, asa hupar hasyak kami, akak ari-ari ni ngulunami napodoki. Saya pamasuk mahami, tu hanguluan saleling ni lelengna. Pujon nami maho disi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu parjolo dung Trinitatis Sadarion. Ima sian Efesus 4 ayat sada. Asa auna tarihot di bagasan Tuhani wapoi mahamu parangehon hamu ma natama obar tu pajowon nang sogop tu hamu. Ima sahatna atong rap ngidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogui mahami, mangulahon nahubar tupatikmi. Amin. Tato poti madosata nagodangi dijoloni Tuhan dewata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung napungudo hami dijolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagodangi do. Saya asima roham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluh hami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Kumopap hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasang apon madi debata na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion. Ima sian Jesaya biddu 65 mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Margati sorin mahita manjahasa. Akana so di au nasay laonido mangulului au nuaing jala halak naso mangulului au nasay laon nunga jupak sa au nikudo tu bangso naso pajojo guarhu nasay laon disoddo au tu bangso na toktong pahehe rimasku diadopakku akana mamele di bagasan aka porlak jala manutung daupa di atas ni aka batuna minasak. Lam didok nasidadope di simaho unang jumonokko tu au aina badia do au matibakokko ikon gabe timus di bagasan igukku do akka nasida jala gabe api namar si gorgor manipat ari. Hajahaton muna sadiri rap dohot hajatoni aka opumuna ninna Jahoba aka namanutung daupa dipucu ni aka dolok jala direhi au di atas ni aka robean dibahini suhatonok kuma upani pambahenan nasida najolo tu apuan nasidai. Jala au parohon sian Jakob boni jala sian Juda sahalak sitean aka dolokku ai ikon jolma nahupiliti manian tanoi jala aka napusukku maringanan disi. Ima sahatna martuado akan natumangihon hatani dibata jala naupayopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siautai songona hina tindakon ni dongata sahapor siaun di sandok portebion rap mahitam mandok. Au porsia di debata Jehovah idu ama pargogo naso hatu dosan natu mompa langit dohotang. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai. Ima tinubuhanis Maria naga bagibian sian tundi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maon damit binit di panghukum ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua turu dung ditanom
namulak mangulu di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lahu dul siamun di bata Jahuba, kamanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tanoon, manghukumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditondi parbadia, jeladong sadahuria nabadia, huria topan alak Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dogo sogot daging alak naong mate, dohot dihangluan nasora sudah. Amin.
Horas Madihita, Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Juni 2022. Parmingguan. Mardomu tu perkembangan ni pandemi COVID-19, naung lam manurun, ruas namar minggu di gereja, nungaboi opat halak sabangku. Partangyangan wik. Ganup ari Rabu, pukul 10 siawip, patu paun ni huriata do partangyangan wik marhite tatap muka di gereja, dohot sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tu hita asaman dohoti partangyangan ni di gereja manang di Bagastabe. Perayaan ulang tahun HKBP Rawamangun pa 50 waluhon. Hombar tu ulang tahun HKBP Rawamangun 50 walu tahun. Di hari Selasa 21 Juni 2022 pukul 10 siawip patu paut tado ibadah perayaan ulang tahun maringanan di gereja. Di perayaan ini laos di patu pado evangelisasi kor. Parhalado partohonan doho parhalado naso partohonan, parhalado pensiun dohot keluarga sude anggota dewan, seksi doho punguan kategorial, sude punguan kor utusan sian wik 2 halak dohot sude ruas ni huriata diundang mandohoti perayaan ini. Kunjungan gerejawi Naposo HKBP Mampang. Minggu sadarion 10 Juni 2022 di Parmingguan pukul 10 toluwip Naposo HKBP Resort Mampang Perapatan naengro mangebati huriata HKBP Rawamangun. Jala di hari Minggu 26 Juni 2022 pukul 10 wib patu pahon olahraga dohot Naposo HKBP Rawamangun di lapangan TBC Rawamangun. Data jemaat difabel. Hombar tu pengembangan pelayanan seksi diakoni sosial HKBP Rawamangun, pinangido tu ruas ni huriata dohot situawek, asa mangalehon daftar guarni ruasta HKBP Rawamangun na difabel manang berkebutuhan khusus tu sekretariat negara jata. Rabu 22 Juni 2022 pukul 10.02 WIB maringanan di gedung Sopomar Pikir HKBP di Patupado ibadah dohot doa bersama niuluhon ni opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Ruas penyandang difabel naboi mandohoti ibadahi asa mendaftar marhiteling naung pinasahat. Partangyangan keluarga Parhalado. Hari Selasa 20 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja patu paun huriata do partangyangan Parhalado rap dohot keluarga. Pinangido tu sude Parhalado ni huriata rap dohot keluarga asaman dohoti partangyangan ni. Sekolah liburan Alkitab. Hari Sabtu sia Juli 2022 pukul pitu 1 pukul 10 WIB naeng patu paun ma kegiatan sekolah liburan Alkitab tu aka yanak kota sekolah minggu maringanan di Rumah Perubahan Iskep Jati Murni Bekasi. Kegiatan napinatupa ima ibadah kesehatian anak-anak sekolah minggu, Bible story, petualangan cilik, bina iman, fun games. Biaya Rp125.000 per anak. Pendaftaran Boima menghubungi guru sekolah minggu. Pinangido sude ianak kota sekolah minggu asa mandohoti kegiatan ini. Ibadah gabungan SPH. Rabu 22 Juni 2022 pukul 10.06 WIB di Patupado ibadah gabungan seksi perempuan Huria HKBP Rawamangun. Pinangido sude punguan korina asa mandohoti ibadahi.
Kegiatan pelajar Sidi. Jadwal dohot kegiatan pelajar Sidi Boi Mata Jaha di Harotas Tikting Nihuriata. Pelayanan seksi Zending. Seksi Zending Dewan Marturia HKBP Rawamangun naeng patupahon kunjungan pastoral ima berupa penguatan dan percakapan tu ruas Nihuriata. Ruas Nihuriata narikot dikunjungi asa di Pabuama tu situanabe. Program kemitraan masyarakat. Mahasiswa Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta mulai tanggal 14 Juni sampai 12 Agustus 2022 patupa program kemitraan masyarakat Kolegium Pastoral ima praktek jemaat dalam format berkolega dengan pendeta di HKBP Rawamangun. Akagwarni mahasiswa ima sada Jonathan Bonar Simarmata, Sian GKPI Jemaat Khusus Simpang Limun, Medan. 2. Samuel Pandiangan, Sian GKPI Seirampah. 3. Teresia Sri Arihta, Sian HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida Jalaboy mandohoti programi dohot denggan. Hundul Mahamu. Pesparawi Nasional tahun 2022. Melchoir Paduan Suara Pria HKBP Rawamangun di bulan Desember 2021 terpilih mewakili Provinsi DKI Jakarta tu Pesparawi Nasional 10 Tolu tahun 2022 tanggal 10 Sia tu 24 Juni 2022 di Yogyakarta. Rabu 22 Juni 2022 Pendeta Resort Rap Dohot Pendeta Osator Simanjuntak, Ketua Dewan Marturia, dohot Ketua Dewan Koinonia, Borhat do menghadiri Pesparawi. Tatang yakoma asatu hatta nama masu-masu sude rombongan. Tikting neng marbagas, tikting parjolo. Neng manjalo pasu-pasu perbagasan ma Hasrun Gautomo Sirumapea, ruas ni HKBP Nenggolan, Resort Nenggolan, anak ni Amata Perdi Siromapea, tubuh ni Inata Riaman Borulubis, dohot Orwana, Deborah Sintia Eka Putri Borutobing, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tolu, Boru ni Amata, Queen Hatmaka Lumban Tobing, tubuh ni Inata, Rode Twini Boru Simanjuntak. Pamasu-masuon di hari Sabtu 2 Juli 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting parjolo dohot paduahon. Neng manjalo pasu-pasu perbagasan ma Frans Bona Manangar Simanjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, anak ni Amata Situa Mulia Simanjuntak, tubuh ni Inata Floriana Boru Marpaung, dohot Orwana Anita Mantik, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik khusus, Boru ni Amata Harimantik, tubuh ni Inata Samanta Indrawati Sugino. Pamasu-masuan di hari Jumat 24 Juni 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Di pasu-pasu tuhata manasida gabe parsare peyon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Tambahan ruas namar sahid. Amang Marulam Damanik dohot Inatai Boru Manurung, Sianwik Utan Kayu-Kayu Manis, dirawat di Rumah Sakit Columbia Pulau Mas, Jakarta Timur.
Pelean dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka berita masa dohot ulaun akka situpaota bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata di minggu sadarion.
sonang marohata martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami na nami nang hanggi boto nami saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasa parsaurata di mingguta sadarion. Minggu parjolo dung Trinitatis. Ima natar surat di surat ni Apostol Paulus mandapoton huria na di Galatia. Galatia pasal 3. Dimulai daripada ayat 23 hingga ayat 29. Galatia tulu ayat 20 tulu rodi ayat 20 sia. Ujahama di hata batak laus tapa itu ma di bagasa rohat tabe. Alai tagan soro hapur seaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihicu. Managam hapur seaon nanaing patadahonod dope. Asa gabe songon si parorot do patiki mabuan hita tu Kristus. Asasian hapor seaon hita di pitori. Alai dung roh hapor seaoni. Dambe ginonggoman ni si paroroti hita. Ay saluhud do hamu anak ni debata marhite-hite hapor seaon di Kristus Yesus. Ai Kristusido di parulosok kamu. Sudi hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardiai bardisi Jahudi manang gorik. Hatoban manang anak mata. Bawa manang paropuan. Aisada do hamu salhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus napuna hamu pinoparni Abraham do hamu atong jalapanean mangihuton baga-bagai. Ima sahatna di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna say malodo hita halak batak mempertahaton adong na adukian manang tradisi. Saya didok marhite upama. Opu Raja Rijolo martukot siala gudi na pinuka ni naparjolo di huton naparpudi. Denggaddo mangihuton denggan. Baikkah dalam hidup kita, bergunakah dalam hidup kita mengikuti aturan lama? Bagus, baik. Alai di bagasan nguluta, molo aturan nalamai dodopate do ikon di bagasan nguluta? Tidak. Ala zaman selalu berganti. Adong tolu pertikian na jok masa di bagasan ngulu ni halak. Imana parjolo halak nama jalo ruhut-ruhut narobi. Sehingga pola hidupnya, pola pikirnya, pola pikir yang lama melulu. Hata nibana pe say job ma dan boy move on dan boy keluar ibana najulu songono doau najulu songono doau najulu say najulu HP ibana mangulu adong nasongoni hita manginang sedikit bicara dulu
Tu dia pe dulu. Ape nadului dambe. Pola pikir lama. Mengingat yang lama bagus. Tetapi kalau kembali kepada yang lama saja, hidup manusia tidak akan berkembang. Napa dua hon? Pola pikir baru. Ope jamot molo di portibi di hak Kristeno do denggan. Pola pikir baru istilahna olo do songono namanginang zaman now inna. Zaman now pe ikut tadau do diri. Zaman now inna hape ngaupung-opung. Nga tukodon mar TikTok mak songonon. Manang na songonon. Ape alit ma tagurung na asa keren zaman now supaya dilihat orang saya merua keren opung zaman now inna muse do pakaian na muse adoi legend doi hamu ma akaina nama boto anggo akama itu sido anggo sien na juro sahat tunuai song-songoni do jastai do dasitai ate amang tiki baru manguli na juro songoni do rupani jasi sahat tu na buku ko pehita tong do songoni jasi dasi pe songoni do hola noti do adong rabu-rabu na di baem berkembang ale molo akaina perempuan kalau zaman now nuaing di bagasan haportibion camot alai di bagasan ngolu ni halak naporsea istilah zaman now adalah istilah orang yang sudah hidup di dalam Kristus Yesus, bukan lagi hidup di dalam yang lama. Tang mangolu dina robi ibe hita. Ala aha, ala nunga di bagasan Kristusi hita. Napa tuluhon? Oma napa tuluhon? Ngama dua ibadah ngadi jalo Kristus alai mangolu di narobi. Parnguluna narobi alai asa atar-atar diberi kalak badia ibana di Naibaru. Ada dua karakter yang terjadi. Nga ibana dapotan haluaun alai hirana so dapotan haluaun do perulaunna. Orang yang sudah menerima keselamatan tetapi hidup dan berperilaku seperti orang yang belum menerima keselamatan. Adong dona songoni, adong. Enggak perlu kita munafik. Pamangat tamamuji debata alailos pamangat taido pakaluarhon hata naramun. Pamangat tamamuji debata laos pamangat taido margabus. Pamangat tamadok haleluya laos pamangat taido nang makatidakon na sututu. Tangat ta angkat mamuji debata laos tanganido marua mamastap. Odo. Dia menerima keselamatan tetapi tidak mengaplikasikan keselamatan itu. Tingkahnya masih dalam yang lama. Dungi napa duahon nakin narubi do ibana alai atar-atar ala di tonga-tonga di punguan asa diberek kalak badiau inna. Molo halak napar pungu jonok tu namar tangiang.
molo halak na marpungu jonok tu parguret deon. Molo halak na parpungu jonok tu hatani debata. Roma diskusi kelompok mak punguani. Didok mak. Ala asa diboto halak na hea hujaha taringot tu si Zakeus ditikiro Tuhan Yesus nina. Ibu tohoro inna tudongan na. Ibu tohoro ida Tuhan Yesus si majakit atajau doi. Songonom atajawi inna. Agi Roma ida naon. Ido olo inna. Songon dia mabalgani atajawi. Songon dia ma tibo ni si Zakeus inna. Sojo anope inna. Ketika dia kedapatan kelemahannya enggak. Tapi dalam hidupnya dia merasa bagaimana dia itu seakan-akan tahu semua. Hidupnya seakan-akan benar-benar kudus. Hidupnya seakan-akan mengikut Kristus, tetapi tidak mengikut Kristus. Tidak menjadi bagian keselamatan. Dia tidak menerima Kristus itu sebagai juru selamat dalam hidupnya. Oh manasai masai disomma dipaingot Apostel Paulus taringot tuhuria Galatia. Kenapa? Karena di tengah-tengah kehidupan orang percaya di Galatia, namar sauri halak napursiai di sido adong tulu kelompok nanakin. Dia mai, nah selalu berpikiran narobi, mengatakan bahwa kalau tidak melakukan hukum Taurat, kalau tidak melakukan perintah Tuhan yang terdapat dalam hukum Taurat itu, kamu tidak menerima keselamatan. Dan dapat kalua uko molusu diulau koon patikido. Ido nama asa disi. Ido ubaina didok Apostel Paulus na parjolo tuhita nang tuhuria Galatia. Patik ima parorot di hala naporsea. Rasul Paulus memperkenalkan hukum Taurat itu sebagai penuntun saja. Sebagai memperkenalkan apa yang menjadi kehendak Tuhan, keinginan Tuhan dalam hidup kita. Tidak ada keselamatan di dalam hukum Taurat. Molotas sulkit amanginang, patik parjolo sahat tu pau paton, panadaun hubungata tu debata. Ido kan? Panadaun hubungata tu debata. Jala dia do na di halomoh debata, dia do naso di halomoh debata di bagasan nguluta. Baru napa duahon adong mas spesifik isi patik palimahon ikon pasangapommu natorasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano anggui senjata tadote senjata deh senjata marado pasu-pasu ni debata yanakon iko pasangapommu do natorasmu. Saya bapak lo, saya mama. Seringkali. Apa itu sido? Daun. Asa marpangalahon na dinggedo. Marpangalahon na dinggan yanakon, marpangalahon na dinggan nang natoras. Aladang mungkin holan tuntutan marpangalahon na dinggan. Molo rajumata yanak kotai tiruado lehonon ni natoras tu yanak konna. Manang terbalik. Anak kotai mata tiru.
Apakah itu terjadi dalam hidup kita? Dalam segi doanya. Apakah kita yang meniru cara berdoa anak kita? Amang inang? Ido? Daun kan? Molo daun, patudu mak. Urang atong giran martangiang sianu na. Urang jauh. Namu se. Abe ya nakon na. Martangiang ma joho. Iya Pak. Dia do. Baca Alkitab itu. Iya Pak. Abe na torasna da kiamat jaha. Alkitab. Di Daud tadi son. Bagaimana dalam hidup kita? Baru kelompok ketiga di dalam hukum Taurat itu, yang ke-6 sampai yang ke-10, kata unang yang menjadi larangan, yang tidak diinginkan. Sebagai anak-anak Allah yang telah menerima keselamatan, Daud tadi si ikon uduk mangulahoni dohita. Bagaimana kita melakukan itu? Di patudu mapatiki nagabe marorot tita asa denggan. Adong do hubungan ni patiki tu haroroni Kristus adong. Alai unang atu sata songon hita di hasianganon namarorot. Dan adong hubungan ni edde hita marorot tu dana na merdalan. Itu kan? Ay buado dana na merdalan. Dihamui nami na di pasu-pasu Tuhan marhite anak kaya nakon. Murus orang danak belajar marsiajar martugarang manang merdalan manang jongjong. Ahado ede kamu. Tenang do kan? Tenang ina. Ada hubungan tenang do merdalan. Ido kan? Do amat tatong. Dakola ni nata madogi. Marorot diajari anak kon nanon. Manang pahupunaon. Ayo berdiri ayo. Tenang ina. Ay, hubungan na tenang. Gira narong anak ni sianu maul mardalan, aino tongeda, dang dia doko tenang. Dang dia doko tenang, gabe holana murum-murum mbak, ina. Marorot na songonido. Tidak. Hukum Taurat memandu kehidupan kita kepada suatu arah yang pasti, yaitu jalan keselamatan melalui Kristus Yesus. Patuduhon odo natikos. Tusodoho mangalaka. Unang lilu supaya kehidupan kita tidak tersesat. Memang tutu molo tenang-tenangi adong dotik hubungan ni turu dana namardalan. Ahamai motivasi. Ay molo tadok tenang tay dehon motivasi asa marhua marjoget ibana. Boy mamar mardalan nenget. Alay dang adong alasanna gabelam tugu patnam si majujana boy mangalaka daun. Tetapi hukum Taurat sebagai penuntun mengajak kita melihat jalan yang pasti menuju kepada keselamatan dalam Kristus Yesus. Dapat dua didok, dia kanaung dapotan haluaun, dia kanaung majalo hapor seaun, dambe ginonggopan si parorot ibana.
orang yang telah menerima keselamatan dalam Kristus Yesus tidak lagi berada di bawah hukum Taurat. Ai sarupa do dak nakin. Molo sai ditata-tata hamu naung bui merdelen isi do nalo akon. Ta nak hape ngabui merikat. Isi do nalo akon isi. Nama nata do kan? Victor Ribereng, mana sih opung ini? Kita hidup di dalam Kristus Yesus bukan lagi hidup di dasar, tetapi kita sudah diangkat di dalam keselamatan sehingga kita tidak memerlukan hukum Taurat itu menjadi acuan hidup lagi karena Kristus Yesus sudah ada. Tetapi bukan berarti kita meniadakan hukum Taurat. Bukan berarti dalam hidup kita dang nama dog di bagasan ngulutta dang rikop bei isarana songono namanginang. Malodo ayau dakuboto natutuana mima. Wilala takkea tarbortip tu pikiran muna boy hamu mar video call latenung. Akan nama tua. Ate bapa. Ado pikiran muna na julu tiki hamu poso boy mar video call. Daun kan? Ai palingan molo kasahatto tongo surat muda ina. Sampai dia dehom mai tongo suratmu. Itu kan? Ai palingan masa boy hatop mar telegram. Molo ngator agak beteng mar telepon. Lam tu beteng na mar HP. Alai nuaing urang holito itor bay video calli inna kan? Itor boy masih paidan. Mau lihat mah. Kalau kita lihat dari usia, tidak sedikit pun kita dihantarkan kepada situasi modernisasi sekarang yang serba cepat, serba canggih. Kita seakan-akan melompat waktu. Jadi Roma inat tahun dangalani pungwanina di sor 2 markorate daun Roma inat tahun ngamar siaja ribana siapa hopuna pung kalau opung nanti kangen sama uda yang di sana atau sama nantulang atau sama tulang atau sama inang uda atau sama yang lain atau sama teman opung. Ini tekan untuk video call. Ini tekan untuk menelepon biasa. Ini tekan untuk buat WA atau SMS. Maus memulai belikon. Pahupunaon mengajari. Jadi masih holma. Ianak konau ngeliling mangarato. Dengi. Asabui idauna yana konaun mar video call maibana. Dia huwa naha inna. Ison oma ngamanga ko nga. Denggan do katayo ni denggan. Nga sehat mahoda inna tap pamate. Di sadatiki mula mayana konaun. Ala Somali na taon ganuk manugut mar telepon tu anak na di pangaratoanan. Dengi Roma manugut ngamula yanak konaun natwari. Dengi emas sahid ni na tua-tua murah-murah lupa. Jala gabi senjata kana poso maun se. Hamudo na mangae alai ima dibain na poso sidalian. Ade. Hamudo mangae sahid na murah lupa alai sudut na poso memakai senjata na murah lupai asal disukun lupa mak itu kan jadi ngaro natwari yanak konaun alai ala somalat do mar telepon Romai nat tahun na tutuaun itekan iba nama video call somar na diangkat yanak konna ai dia do
si Danielun. Ina. Dak si Daniel na di sonon mularok si Daniel dangi. Ai dia do si Daniel nggak maus. Saya maus maus. Roma si Daniel yang ka ibana ma hape pek do ibana di kamar na. Apa sih mak na? Bagaimana kabarmu amang? Udah makan kau ina? Apa sih mak ina? Sehatnya kau ina? Roma anak na itu majonoki. Apa mak? Ngapain telepon? Kan aku udah pulang kemarin. Tahe ina kan? Tahe. Mak Said nama itu maklum bahwa naha ina musik. Dalam hidup kita, untuk sampai kepada Allah Bapa, memang kita membutuhkan seperti ini. Hukum Taurat di awalnya. Tetapi setelah kita berjumpa dengan Kristus Yesus, tidak membutuhkan itu lagi, bukan berarti kita membuang telepon tadi. Bukan berarti kita membuang HP tadi. Ngaiso be anak koku, tu sadama HP on, down. Tetap do record HP. Mulu solomoro hamuna lihat tu akan apa gosi. Setelah kita berjumpa dengan Kristus, kita tidak membutuhkan lagi yang namanya hukum Taurat untuk menjadi jalan keselamatan, pemandu kehidupan kita. Karena sudah berjumpa dengan Kristus, di dalam baptisan kudus, kita sudah dikatakan dan diangkat sebagai anak-anak Allah. Nungagabe anak dohot boruni debata hita. Akayanak konni debata hita saluhutna. Marhite-hite Kristus Yesus. Atau molo nunga tarajumi gabe anak ni debata idaota status ni ngolutta. Anak-anak Allah yang benar akan melihat status kehidupannya bukan status murahan. Rajuman nama di bagasan ngoluna hina arga ni haluaun na di jalo ibana. Jala rajuman na di bagasan ngoluna akan rotu debata dang pitor otomatis boi dohonon anak ni debata. Kenapa? Banyak yang terpanggil tapi sedikit yang terpilih. Hidup kita juga demikian amanginang. Molo so marsi hohot kita, ulu do gabe marisuang tangiang ta, ikon hot do di bagasan nguluta, saya berjuma horasi rasa mate, tidak ada tawaran, kesetiaan kepada Tuhan sampai akhir kehidupan kita. Dungi di dok. Di bagasan hata ni debatai. Isomma patuduhonon ni akanak ni debatama integritas di dirina. Tadana anak ni debata ibana. Ay saya ulo do hita madok. Dang daw tubis yan. Mulo daw. Igagat iit. Itu kan. Molo na tua mar pangalaho. Say uluma di huton ya nakon i portibi sonari di bagasan nguluta nunga di lehot de bata bugas si ihutonota bohado hita mangihuton. Bagaimana cara kita untuk mengikuti itu? Ya do diberek kamu amanginang huting merdelan. Nah hero ber kamu huting merdelan. Piga mabugas ni patna. Piga bugas ni patna. Hamu ina nami. Piga patna. Opat. Bahasa dua.
Nama kaakat do merdelan basa. Pat nadi pudi mangihuto bogas nadi jolo. Garupat ni huting. Olo mangihuto nadi jolo. Hita na porsea nung nga di ba Tuhan Yesus bogas si ihuto nota. Saya manibil do pehita. Orang yang memiliki integritas iman yang benar dalam Kristus Yesus akan mengikuti jejak Tuhan Yesus kemanapun dia melangkah dan dimanapun dia hidup. Isomma idauta asa unang marisuang nagabe anak ni debata hita. Tio pamuma gomos hapor siaoni ay nunga gabe anak ni debata hamu nama jalo haluaun sian Kristus Yesus hot ma hapor siaun hot ma pakirimon marsi hohot di bagasat Tuhanima hita sahat tu ujungna asa tada hita anak ni debata dakolan anak doho buru ni raja alai anak ni debata hita napatuduhon saluhut ulaun nadi halomohon debata marhite holong las niroha dohon olop-olop. Amin martangnya kita. Mauliate maali Tuhan diaka pasu-pasu nadi leoko di bagasan ngolu nami. Ditogu-togu ho hami ganupari merdalan di bagasako ala anakmu dohami dan nagabe mangulu di bitoru nipati kami alai mangulu di bagasan Kristus Yesus sami jala mangihutton Kristusi ngulu nami atau ngali Tuhan ajar-ajari hami lo mangulahon nahu Bartolomo ni roham asatada hami anak ni debata di bagasan ngulu nami marhite pakatayon pikiran nang tindakan ima huyutok kami bogasmu naung di papatarho hubuak kami di tangyang nami dia karuas ni huriam pasu-pasu manasida dia kaulaun nasida siganupari. Homa Tuhan nama dongani nasida dia kaulaun nago las ni rohama Tuhan ngoluna marhite olop-olop na dileko hinadenggan nasa naniulana gabe bohal di ngoluna sida siapari. Pasu-pasu nangakayanakon dina makirim nasida di marsikola lanjutan na tarpaima na sida di hasil-hasil ujian ali Tuhan Jehovah patongom ma dalan nadinggan tua kayana kon nami pahopu nami asabui na sida mangaluli parbinotoan ho Bartolomo ni roham dia kana mangaluli parkarejo ape pasu-pasu manasida Tuhan, homa Tuhan, napatuduhon ulaun parkarijuan na dinggan. Asa tarbain nasida ali Tuhan Maria iya manada panarihonommu di bagasan nguluna. Dia ke keluarga muda, ubuak kami, pasu-pasu ma Tuhan nama kirim, di hasosorang danak. Asa tarbain nasida Tuhan, lam gadar las ni rohana dina sorang danak tabba bilangan ni keluarga bahami pe akan atoras pe marulup-ulup mangida saluhutna pasu-pasu program ni huriam HKBP Rawamangunon tarumobi di program sekolah minggu napatupahon sekolah liburan Alkitab dohot tuakaya nakon nami na laho makatidakon hapor siaon lepas sidi nang tu
punguan kor ama nama dohoti festival Pesparawi di Jogja. Homa Tuhan nama jongjongi saluhut ulau nadinggani. Asa marlas ni roha hami Tuhan di jolom mengidahi nadinggani basam. Nang secara khusus tu lansia ni huriam nanai madohoti festival nasida. Pargugui Tuhan linggomi nasida. Dia kana tutuan nami lansia nasai marsiajar laho madohoti festival kori parbisuki Tuhan tugu-tugu doh pangajari pe pasu-pasu parhaladu ni huriam ale Tuhan. Ma Tuhan na mangaleho sada ni roha. Ma Tuhan na mangalehon haguguon hatauon lau marhobas asa marhite pakubasyoni lamar sangat guarmu nabadiai. Nang ruas ni huriam na dibaga sa paru kilo pe. Ma Tuhan na manarap madongani nasida manukoli nasida sa nang dabu. Jala lehom ma Tuhan akan narikot di bagasan ngulu nasida. Ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton jama ma Tuhan apeho tangamu nabadiai tarlumobi dia mana mangatar pangaribuan. Gloria Emilia boru pangaribuan. Tumpal nenggolan. Harbangan na 70. Agon Sitorus. Inanami inang sintua evangelis nyonya te pasaribu boru sianipar. Inanami inang nyonya sintua saut siagian boru siregar. Elpin Manik, Nurmani boru si Hobbing. Beni Daniel Marpaung. Inanami inang nyonya si Marmata boru si Mangucong. Inanami inang nyonya si Manjuntak boru Pajaitan. Inang nyonya si Tua Marbun boru Nenggolan. Leonard Pangaribuan. Amang Esintua SP Hutasoit. Edison Hutapea. Inang nyonya si Ahan boru si Tanggang. Las Maria boru Panjaitan. Amang MC Mamora. Wilianto Siagian. Amang KM si Hombing. Inang nyonya sintua evangelis Tarsitorus boru Pasaribu. Amang sintua evangelis Tarsitorus, Esther Manaria boru Sitorus, Dewi Sitorus, Raden Marpaung, amang TP Simanjunta, Siti Mawar Silalahi, inang nyonya Sitorus boru Sinambela, inang nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, inang nyonya Sitorus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing, pasu-pasu manasida Tuhan. Mana mamasu-masu nasa ubat na ipangan nasida. Tarlumobi di amanami, rap dohot inanami, amanami amang marulam damanik, inang Siti Nurlina boru Manurung, nasian wik UKKM, nasugutan mengalami kecelakaan, na dirawat di rumah sakit Columbia Nuaing. Ali Tuhan Jehovah, hodo pangubat na sumurung, na mangubati na sabugang. Daon ni Tuhan. Ape hom matangamu na badiay mamasu-masu na sida. Mangalehon haisaron. Ali Jehovah, hujo hami maho Tuhan, ho Bartulo mo ni roham. Nasaut. Ay di dokodo Tuhan, jo maaw jupa di hagugutan. Rohami di bagasan hagalion ni pamatang ala ni parsahiton. Apehum matuhan tangamu na badiay. Asa daputan hahisaron akan nahuhahulungi hamion. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Mare de mahita hu papungu pilihan.
Saya dehon ayat mangihut sambil jongjok kita. Tapa sahab ma piliata tuadu pani debata tapa uduk marohata martangiang mahita. Ale debata ma nami na debana gijang hodo haroroan ni saluhut silun lehun nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehum mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami pelianon. Patibulhon narajanmu di tengah-tengah ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang nislen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banagi jang sai pinarbadia ma goarmu, sai ro maharajaunmu, sai saud malomo ni roham di banatongon songon na di banuagi jang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Yalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata mulak mahamu di bagasan dame dohot lasni roha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di parsaur huma damena tu todim. Amin. Di hamu amanami nanami hanggidot iboto nami kami sadok parhubas ya tonga-tonga ni huriata HKBP raw mangunon sude padita sude situa pemandu lagu pemain musik multimedia madok tu hita saluhutna selamat hari Minggu madai hita tetap jaga protokol kesehatan Tuhan Yesus mamasu-masu hita di akka ulau tak horas madi hita.